Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 12 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop, and magandang afternoon. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Kanan pan-Lunes nga edisyon, and kapartner niyo hi Ate Daisy ngada hiton ka alas 6 yana nga gab-i ada. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton pag-arangkada han aton usa ka semana na liwat nga trabaho, ano? Lunes kita nga adlaw, fully charged. Ibig sabihin, bisan pa nahuman na adton saka maghapon nga work, kaya pa hiton bateriya ngada hiton ka Biyernes nga adlaw, ano? Yun, I hope nga giupay an abot ha aton han yana nga Lunes nga adlaw. Malipayon nga pagkaharampang, ngan, syempre, adi iton amon pangumbida na liwat ha iyo nga sumulod hiton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Dance floor hiton Ballroom ng Bayan and more. Kon karuyag niyo maki-ballroom, syempre. Kanan pan-Lunes ha January 12, 2026. Kadali la, haros matunga na naman iton Enero, no? Pero mataud-taud pa ata, no, antes nga haw magpasko. Kakulop ngay-an adton katapusan han Christmas season. No? So, yana, maihap na naman kita hiton pagtikang-tikang na naman, ano, para hiton sunod nga Pasko. Para hiton kanan December nga Pasko. Makakatirok na naman kita, no? Pero yana, enjoy ta la anay iton aton 1 hour nga program para magkaharampang ha aton taramdan. Magandang afternoon aton mga tikang pa la nagkaabot, ano? Tikang pa la magkaabot ha ira mga panimalay, aton mga tikang ha mga opisina, aton tikang ha mga eskwelahan, aton tikang ha aton ira mga tagsa-tagsa nga pakabuhi. Magandang afternoon gihapon ha iyo. And yes, para iton aton dida mga kasangkayan, para mahimo naman nga radyo iton iyo naman telepono, iton iyo cellphone, download la, no, hiton PBS receiver para mabatian iton amon mga programs tikang hiton alas 4 hiton agahon ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. So that way, aton iyo cellphone pwede na magin radyo. Iton Radyo Pilipinas, no? Ngan pwede gihapon kamo, no, mag-follow para hiton aton mga balita. TikTok, aada na kami ha TikTok, ha. Radyo Pilipinas Borongan. Tama, Engineer RV, Radyo Pilipinas Borongan nga TikTok. So, aada naman iton aton latest nga mga balita. Pati iton YouTube. Radyo Pilipinas Borongan gihapon para han aton iba-iba nga mga programs. Aton mga programa nga naka-live stream, pwede niyo dida ma-replay kon gusto niyo, no? So, damo na iton aton mga portal, no? Para hiton aton program, para hiton Radyo Pilipinas Borongan. Pwede aton iyo ordinaryo nga radyo, pwede aton iyo cellphone, pwede gihapon dida aton iyo mga smart TV, no? Mga Android TV. Oh, pwede na kami dida makita ha TikTok. Hain kuno ate iton TikTok? Basta, aada na. Bilnga na la niyo iton Radyo Pilipinas Borongan. No? So, para updated kamo hiton mga balita, impormasyon tikang naman dinhi ha aton dapit. Sige, kulawan ta la anay. Makaka-enjoy ba talaga kita hin maupay nga panahon? Maupay na la, no? Tikang dida man kasi han hadi nga pag-inuuran. At least, yana, okay na iton aton naman panahon. Nagin mapaso na ngani kanina, ano, hadton udto. Pero may-ada pa dida mga pagdampog. Hain na daw la ini nga shear line? Ay, adi na, inigbaw na. Inigbaw na hiya ngadto ha Cagayan, ha Isabela, ha Aurora, ngan hin ha Quezon. Tapos, iton amihan, didto gihapon, Cordillera Administrative Region. Hala, hi kita naman, Metro Manila, iton aton dida mga kasangkayan, adton aton mga igkasi-Estehanon, mga Waraynon, nga aadto naman ha Metro Manila dapit, hala, iton iyo panahon, amihan. Ay, maupay iton iyo panahon. Nabibilin nga parte iton aton nasod, upod na kita didi ha Eastern Samar, Eastern Visayas, Easterlies, and nasiring maupay na iton aton panahon. Thank God. Aton naman kadagatan, aton mga, siyempre, aton mga mangingisda, no? Aton mga mapakadto ha dagat, oy, okay na. Ngada na la hin 2.8 meters. Ay na, pero nasiring ha, moderate to rough iton eastern section hiton Visayas and Mindanao. So, mabalod. 2.8 la gihapon. So, careful hiton aton mga magbibiyahe ha dagat, ano? Kon diri kaya hiton iyo gutiay nga sakayan, wag na, no? Labi na kon kuan da man, iton ngani nga, labi na kon hiton panagat, ano, nga nag-iiha talaga didto. Nga hindi ngani adton mga isla dinhi aton dapit nga hirayo talaga tikang didi hiton mainland. Pero iton iba, ano, parang kuan naman la it nira. Iton ba nga nahihiara na la hira hiton mabalod. Pero so far, waray man na gale warning tikang hiton DOST PAGASA. Kay kamo na la iton pagtantya. Dida ngani hiton baybayon, mabalod. Mas mabalod pa iton, ano, didto hiton kabubutngaan. Sige naton, mga ka-ballroom, yana nga kulop, magandang afternoon. Thank you for joining. Hala, hira hin-o ito na aadi, Roslyn Campo Giwan. Kumusta? Thank you for joining. Anichen Goodies Oralier. Thank you gihapon. Pagsulod ha dance floor. Ano iton? Bagat kinikilig. Grafil Mercy, ate, maupay nga kulop. Where are you, Mercy? Request la, ate, an Chasing Pavements. Naku, mamute iton aton program. Copyrighted kasi iton. Grafil Mercy, mataghom ngadi. Sige daw, sumati kami, where are you? Basta didi da man ha aton, iton gab-i, mataghom talaga, no? Nga kailangan mo talaga may-ada ka dida, may-ada ka dida panaghom, may-ada ka dida jacket, may-ada ka dida sweater. No, diri pa pwede kay masiring tapos naman an December. Pwede na i-ano, pwede na himuson an aton dida mga sweater, jacket, hindi pa. Gihagkuti pa kuno yana nga January, no? Judith Baldinero Condeno is saying, "Maupay nga kulop." Hi, thank you. And Nerim Aviok Yuhag, oh, watching live from Barangay Kalutan, General MacArthur. Hi, mga taga General MacArthur. And speaking of General MacArthur, di mag-iiha, maupay na iton serbisyo elektrisidad dida. In 1 to 2 years, in 2 years time para sigurado. Ano, kasi patitikangan na dida iton 69 kV line hiton national government, para mahinuga kamo hit kanan didi ha Borongan iton linya, ngadi ha Taft nga linya, ngadi ha Quinapondan nga linya. No, so lilinyahan hin maupay nga kable. No? Maupay nga mga structures. Iton Quinapondan ngadto naman ha Guiuan. Kasi yana, iton mga linya ngadto ha Guiuan, asya it ngaagsob iton brownout, habubo iton boltahe, kasi iton nga mga ginagamit dida nga mga kable, kanan distribution line man la iton hiya, nga dapat kunta iton distribution line, tikang iton hit 69 kV line, ngada na hiton iyo mga tagsa-tagsa nga mga lugar, no? Tikang hiton main line, tipakadi hiton kanan Isabel Coonta, no? Yon. So, at least, asya iton it maupay nga balita nga aton ilo-look forward, and then it maupay pa gud kay kita nga mga member consumer owners, waray naton gasto, no? Kasi diri iton gin-loan hiton Isomelco, kundi proyekto hiton national government, pinaagi hiton National Electrification Administration subsidy, no? Para ma-improve iton serbisyo elektrisidad dinhi naman ha aton probinsya. Merlin Parientes Giling, maupay nga kulop, ate, shout out tanan taga Culaba, Biliran. Ay, mga taga Biliran. Ano adto an balita yana tikang didto ha iyo? Nangalimot la ak diretso. Oh. Sige, balitaw ni Rem nga watching tikang ha Barangay Kalutan, General MacArthur. Damo nga salamat for joining. And syempre, iton aton dinha mga kasangkayan nga talaga kaupod naton yana nga oras. Siguro tapos na iton iyo work, aton iyo pakabuhi han yana nga saka maghapon. Thank you for joining. And thank you for the hearts. Nasiring man hi Grafil Mercy, "Maupay, makapamati na naman sa boses mo, Ate Daisy. Ka-enjoy, adi pa ak pipinanlaba, maupay mahangin ngan mamaralargo." Mercy, hain ka? Hain ka iton imo yana lugar? Sige. Maupay ka pa nakapaglaba. Kay ako nahuman na la yung weekend, waray. Obya kaya paglaba. Obya kaya paglaba, mahagkot, mauran. Ido versus Paingakulop, shout out naman. Ngadi ha Barangay Buena Vista. Buena Vista 1, San Jorge, Samar. Ngadi iton family Versosa, pamilya Abendaño, ngan Magro family, ha General MacArthur, Eastern Samar. Salamat, Ido. Ay, speaking of Gen Mac, no? Ay, da kami adi nga mga taga didtoon ha iyo. Nga mga driver kuno hira, driver kuno hira hin usa nga van. Ay, bus, nabiyahe tikang dinhi ha Borongan. Ngadto naman ha Tacloban, kada kaagahon alas 4 ba or alas 5. Didi ha terminal. Ano? Pero mga taga Gen Mac kuno hira. Nangangalayon la hira didi ha Borongan, no? May-ada na ngay-an kuan, bus nga air condition, nga iton biyahe Borongan, ngadto naman ha Tacloban, no? Alas 5 ada adto it aga, no? Tas mas barato iton ira pasahe kumpara hiton nga mga van, no? Hi, Jennifer Gulmatico. Ate Daisy, kumusta an panahon? At least improve na iton aton panahon. Ma'am G, Ma'am Bilia Libanan Quilonia Sidro is watching dida naman ha San Julian. Kumusta kan Konsehal Fermin Sidro? Tuniningan family, Unison family. And Jeffrey and family. An aton oras, may-ada na kita 25 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. And ano iton aton dida mga nauna nga mga balita? Ay, oo, kanina nag-awarding. Ano man kuno adto ate nga awarding? Maupay nga kulop, Ate Daisy, pa-shout out kan kanay daw la ini, anay ha? Ilalanat ko na la. Ngadi kasi ha radyo, ano, Radyo Pilipinas nga Messenger account. Nasiring, maupay nga kulop, ate, shout out kan Papa Eddie, kan Mama Florence, ta akon bugto, kan Kuya Janjan, kan Ate Janina, kan Cardo ngan hi Din, tikang ha Ait Sulat. Hi, mga taga Sulat, East Samar. Pati gihapon kan kuan. Wow, thank you for the hearts. Edgar Jose Oplado, kumusta na kamo dida? Imod. So, meron ngani nga imod nga tanan. Dida, hirot pirmi. Okay. No, talaga kailangan maghirot, ano, kasi yung panahon. Pero so far, hit yana, no, yupihi naman gad man iton aton panahon compared dida hadton naglabay nga weekend. Ngan samtang, kanina naman, ano, kanina may-ada mga dagko nga aktibidad aton Eastern Samar Police. Anay, kikitaon ko la didi kay para makit-an ko naman aton balita nga dara ha iyo. Kay waray na ak makaka-shift ngadto. Okay, antes kita hingalimot, ngadi la anay kita. Makain kuno kita, ate. Ngadto la anay kita hiton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana kay may-ada ko pa waray mag-greet yana nga adlaw. So, happy birthday para hiton aton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana nga January 12. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Yes, happy birthday kan Ma'am Dayan Sudario. Dayan Memoracion Sudario, dida naman ha Barangay Pagbabangnan, San Julian. Im la kami inisnab kanina, waray ka didi. Ha ESPPO. Enjoy your special day. And also, Kizon Kalim, happy birthday. Marieta. Oh, akon man ini classmate. Marieta Valderrama Montaliana na hiya yana. Happy birthday, classmate. Wow, wara ko na ini igkita hin maiha na nga panahon. And Eileen Velasquez, happy birthday. Oray Chinalin, happy birthday. And GK Faith Tagarino Bautista, happy birthday. Say, basta, tanan nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana, imbitara na la kami hiton iyo selebrasyon. Balita, o mamayda, o wara handa, magin mapinasalamaton, ano? Nagbalyo na an tuig, permanente la gihapon, ano, asya iton aton pahinumdom, iton aton mensahe ngada hiton aton mga birthday celebrants, or celebrators ba yon, ano? Magin mapinasalamaton, count your blessings, no? Kasi iton grateful nga tawo, nahibabaro it hiya pag-ihap iton mga grasya nga iya nakakarawat, gudti, dako, no? So, yun, nagreresulta naman, nagigin mapinasalamaton ka. Diri la ngani dapat hiton birthday, kundi ngatanan nga adlaw, no? So again, happy birthday, labi na an aton listener nga yana daman iton kaadlawan. Enjoy hiton imo espesyal nga adlaw. Hala, hin-o pa iton aton mga ka-ballroom yana nga oras? Uy, thank you for the heart. Oo. Arlitz Pagala, upay nga kulop, watching from Barangay Pinggan, General MacArthur. Uy, nati kadamo iton aton viewer. Ito nagkikita hit aton program nga mga taga GenMac. Bag-o kasi daman iton ira dida mayor, ano? Mayor Baldo. So, Arlitz Pagala, thank you for joining, no? Antoton Marcos is also watching. Tere Osita, thank you for the heart. Pati it iyo ada pa yana nga nalupad nga heart, damo nga salamat. Hin-o daw la iton hiya dida. Basta Tere, thank you. Pati kan Fermin Hisuyot, upay nga kulop, watching ak ha im didi ha Tacloban. Thank you, Fermin. Mga taga Tacloban. Uy, may-ada ko nakuha dida nga impormasyon. Damo iton mga nagsasara daw didto nga mga negosyo, dara iton mahal na tax. Ngan damo pa nga mabaraydan, mga rental. Dida pa naman hit may-ada Basawa nga area. O iton downtown area. Nakita kita, no? Pero sana gutiay la iton hiya nga porsyento. Norman Basa Senior, good afternoon. Shout out kila Mama Mili, Papa Sipot, ha Llorente, Eastern Samar. Shout out na din sa Fishing Monster Club 2022 at sa lahat ng members. Magandang afternoon and happy ballroom. And Paulino Perioles, naano di Paulino Perioles? Ate, ano man, pasayo kuno Perioles family dida ha San Francisco, Sulat. Nagtikang kan Kagawad Paoy. Hi, Kagawad Paoy. I hope waray kamo dida baha, ah. Kanya na nga weekend, ano? So, thank you for joining. An aton oras, may-ada na kita 32 minutos an nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Okay, so, an aton la balita kanina, no, tikang naman ha ASPPO, amo in may-ada, ano kuno aton may-ada. Okay, awarding, awarding, nagkamay-ada kasi hira anti-criminality campaign, ano, operation. So, damo aton ira mga nagin accomplishment. Ngan ginpasidunggan naman, ano, adton mga, ginpasidunggan adton mga top performers kanan December nga SACLEO. So, congratulations. Di pa naga-update didi an aton kodigo. Ay, yadi, congratulations. Top performer haton SACLEO didi haton December. Duha ka beses, ha. Top performer adton Dolores PNP nga hin 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Ito naka-base ini hira nga mobile company hiton PNP dida naman ha Barangay Buenavista, no? So, hira adto nanguna dida haton kanan December 2025 anti-criminality operation. So, kanina ginpasidunggan hira dida han pagkatapos han traditional nga Monday flag raising ceremony. Top 2 naman, congratulations, Jipapad MPS. Hin-o an kinarawat han award? Police Lieutenant Dennis Escoto. Uy, talaga, hi Sir Escoto, opisyal na. Dati in hiya imbestigador, no? Promoted na hiya. So, Jipapad MPS ngan Arteche MPS an nakada han top 2. Top 3 naman, nga duha nakuha hadton Maydolong MPS. Hi Police Lieutenant Ryan Naro, congratulations hiton bug-os nga unit hiton Maydolong MPS, ha. So, kanina, ginpasidunggan it hira. Nanguna hadton pag-recognize sa ira, amo hi Police Lieutenant Colonel Sabino Araneta. Hiya kasi yung Deputy Provincial Director for Operations. So, yada, ira pinangarawat adto ni ira mga Certificate of Recognition. Tapos may-ada liwat mga istasyon nga gintagan da man hin commendation para da man hin mga accomplishment. Frederick Balbabuco, maupay nga tikagab-i, Ma'am Daisy, watching from Taguig City. And Anyusa, hello, Ate Daisy, shout out ngadi Barangay Alang-alang, Anyusa family, labi na kan Nanay Fina, ngan hi Tatay Wadi Anyusa. Hello, maupay nga kulop. Thank you for watching, Anyusa. Sige, Anyusa family, dida Barangay Alang-alang. And Duende. Oh, Duende, ha? Cold afternoon, ate. Kay ano nga mataghom? Where are you? Hello kan Mana Richelle nga nakaduha na ka tasa nga kape. From Hong Kong. Ba kay hinahagkutan, ano? And yes, kanina naman, ano, labot la daman han mga gin-recognize nga mga unit, nga mga performer, nagkamay-ada daman kanina hin awarding para naman han gindumara nga Kaugop Fun Shoot, shooting competition han ASPPO. Ano, so congratulations liwat hadton mga winners nga ginpasidunggan kangina han aga. Hala, hira hin-o adto, adton mga nandaog, adi an aton nakuha nga impormasyon. O, balita o adi an aton kodigo, ano, kanina han aga, ginpasidunggan dida, hala, hin-o adton mga, dida adton team category, mga kuan ini hiya, ano, adton nagpartisipar hini nga fun shoot, kanan mga uniform personnel, tapos may-ada daman kanan civilian, oo, nga category. Dida adton team, per station ini, ano, adton second runner-up, congratulations ngada hadton Arteche MPS, kanda Police Captain Louie Gorgonia, and first Runner-up naman, Balangiga MPS ni Police Captain Alison Abitria, and then champion aton Provincial Operations Unit nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Romel Sisista. Didi naman hadton lawman category, individual, no? Second runner-up, Police Corporal Erwin Lianesas. First runner-up, Police Master Sergeant Ronel Padrilan, and adto nag-champion hi Police Captain Julio Tamayo Jr. Dida naman han kanan Lady Lawman, kababayin-an nga mga enforcers, ano, law enforcers. Second runner-up, Police Staff Sergeant Jessamel Benitez, first place, Police Corporal Sheila May Mabao, ngan adto nag-champion Patrolman Freya May Bagtong. Congratulations! Didi naman hadton kanan civilian category. Hala, hin-o adton nagdaog? Congratulations! Didi adton lady civilian, adton nag-champion hi Ma'am Eden T. Waray kita pakapakiana, taga diin daw la ini hiya. And the civilian category naman daman, kanan men category, second runner-up, nahingada kan Engineer Pedro Abong Sr. Kuan ini hiya, engineer, taga Mercedes. Tapos, an first runner-up naman, amo hi Acting Mayor Emmanuel Chusongco. Dida ini han kanan fun shoot, civilian category. Ngan adto nag-champion naman amo hi Fiscal Eduardo Ang Jr. So, yada, adton ira mga awards, mga plaque of recognition. Kanina gihapon iton han aga, no? Nagin marisyo iton. Tapos, syempre, may-ada iton niya proceeds, ikakadto hit pag-improve hiton firing range. So, congratulations sa aton mga nagdaog. And of course, diri daman na matatapos iton aton daman pag-mention hiton Kaugop Fun Shoot, nga diri magpapahamtang hin pagpasalamat hadton mga nagsuporta. Damo nga salamat kan Governor Ralph Vincent Evardone, Congressman Sheen Gonzales, and House Minority Leader Marcelino Libanan, and then mga local officials pa. Provincial, municipal officials. Nagsuporta daman han activity, ano? Ngan hin may-ada daman mga private individuals. Sugad kan Engineer Tuting Amoyo, ngan iba pa, no? Para magin possible aton nasabi nga aktibidad. Alright, an aton oras, may-ada na la kita 20 minutos na la ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Kapalaran, agtipigan, hinumduman. Baso ni kuha dughan, aran puso, tinipigan. Kay an langit han gugma, ug ilubong, kalipayan. An magkalit nga palad, siya'y naghatag. And thank you for joining, Ate G Park. Hi, Cecilia Aberia. Pa-relax, relax na la hiya yana. Enjoying ito niya retirement. Pati hi Ma'am G Libanan Kilonia Sidro. Iyo, nag-e-enjoy ini hira hiton ira retirement na. Aljun Bahasan, thank you for joining. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agtitipigan, hinumduman. Bisan mangutngot inin ginulkan. Karuyag ko magbuling, dagko nga ulat, basig tigaman. An magkalit nga palad, siya ay naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, at titigan, hinumduman. Magsinadina kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin tiyatya. Magurubos kita, lagas man bata, waray mag-undang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manganda, kay may tukar pa man, sige tiyatya la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot na ig-ukod, magtiyatya waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan ka, okay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga tiyatya ganado man. Kita daw niyo iton kalagsan, kon magtiyatya paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundog, an aron narataka, maski makuri diri napahalata. Magsinadina kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin tiyatya. Magurubos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangunda, kay may tukar pa man, sige tiyatya la. And may humahabol, birthday greetings tikang kan Giovanni Baraka para kan iya nanay. Mother Rebecca Montes Lira, happy birthday tikang kan Giovanni. Wala to pirmi, kon pananglit hubog na, hinay. And Alexander Ignal Yapit. Shout out, te. Hadi nga amon masipag nga kusinero, hi Lucky, hiton, ano ini, Chiang Quezon. Chiang Quezon. And Francisco Esquierdo, good PM, karuyag ko la i-greet and happy 84th birthday. Wow! Nanay String, dida Barangay 11 Llorente, ika-84 nga birthday. What a blessing, ano? Kag gidadako hin grasya iton naabot hin sugad nga klase hin pangidaron. Happy, happy birthday! Tikang kan Francisco. And Bay Vlog, hello ate, watching from Catbalogan. Hello, Bay Vlog. Thank you for joining. Padjak Boy in here. Norman Bass Senior. Yun. Maupay nga kulop, watching from Maricaban. Maricaban, Pasay City. Ani Presa Reyes is watching from Caloocan City. And Frederick is from Taguig City. Thank you hiton pag-uulpot, no? Pagsusulod hiton aton naman program, Ballroom ng Bayan and More. Anay, kadion ta daw, may-ada na kasi didi, kuan. Ano kuno ati ito na ada? Aadi na kasi yung report han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ano, bahin hadton ira final situational report. Bahin ini hadton STERLIS nga nakaapekto dinhi naman ha Eastern Visayas. So, ngada yana nga alas 4 han kulop, kulawan ta adton ira report han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ala, na-clear na adton kuan, adton kalsada, access road tikang ha Barangay Canjaway, Santa Fe, access road ngadto Barangay Canjaway. Ha Siha naman, nag-subside na an baha, pati ha Amantakup, ha Bugas, ha Balakdas, ha Cagbunga, ha Can-aga, ha may Pangdan, ha Point Mary, ha San Pablo, San Saturnino, Santa Fe, Tamuso. Nag-subside na, ano, an kuan, an baha. Ha Siha, passable na, tikang pakakulop nga adlaw, January 11. Santa Fe naman, access road ngadto Canjaway, one lane passable, ngada han kakulop nga adlaw. Waray man naman na kuan, waray nahibang nga balay. Kanan dinhi ini ha Borongan ha, waray nahibang nga balay. Ha agriculture and infra, waray pa-report. Ha casualty, none. Missing, none. Injury, waray. Maupay na la. Pero adton mga naapektuhan han, ano pa daw la ini, han pagbaha, pira ba nga pamilya ngatanan? 827 nga pamilya, equivalent naman hiya hin 2,932 ka tawo. Ano, tapos an evacuation outside and inside hadton evacuation center ha Balud CDRRMO, may-ada didto usa nga pamilya, ano, pero nakauli na gihapon. So, adton water level, okay naman. Electric power, functional, waray man kita pagkaproblema, communication, functional, ano, so far. So, asya iton an kuan, an report tikang han City DRRMO. So, ibig sabihin, diri dako adton damage, haros waray ngani, ano gud. Pero adton naapektuhan nga kadamo hin tawo, haros mag 3,000 da man. An aton impormasyon ngay-an tikang ha DOST PAGASA, no? Ngada han kanina han alas 2 han kulop. We are not sure kon ngada yana nga oras. Basta ngada han kanina han alas 2, waray LPA nga namomonitor adton PAGASA nga posible maporma nga bagyo. Thank you for the hearts. Sir Lyndon Alconaba Maestre, good afternoon, government and world. Labi na kan Bayaw, George Catalo. Masayawon iton hiya, basta cha-cha. Upod ka na, ada. Thank you for watching. Alright. Ngan yana naman nga adlaw, gin-abrihan an Division Festival of Talents. Dinhi ha Borongan City Division. Hala, karisyo naman ngay-an nira. Yana nga adlaw nag-start. Oy, may-ada scam alert, tikang naman hiton Land Bank. Hi kita nga mga may mga account hiton Land Bank of the Philippines. May kuno ngani niyo kinita nga secure your account, diri kuno iton karuyag sidngon nga tikang iton ha bangko. Kon may-ada email o message nga nagpapanik, may link nga ipre-press nga nag-aaro hin kadagmitan nga aksyon, magduda ka na. Iton ba nga gindadali-dali ka, no? Wara, diri dapat mag-click basta-basta hiton nga mga kaduda-duda nga mga link. Ayaw igpasabot iton imo personal ngan bank details. Tapos i-verify la anay nga diton official nga Land Bank channel. Scam alert tikang didi ha Land Bank. Siguro may na hin nabiktima, no? Yun, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Lunes nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ang ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV Dadios, ini hi Daisy Lalosa Bilizar. Nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usa, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Dolores PNP ngan Second Eastern Samar Police Mobile Force Company nanguna han kanan December Anti-Criminality Operation, ginpasidunggan han ESPPO. Ginpasidunggan han Eastern Samar Police Provincial Office nga pinamumunoan ni Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil an top performing station sa iginlunsad nga duha nga sakleo dida han naglabay nga bulan han December. Ini in pinaagi han awarding ceremony nga gindumara ha Camp Asidillo kanina han aga pagkatapos han traditional nga Monday flag raising ceremony. An awarding ceremony ay pinangunahan ni Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Sabino Aranita ngan Chief PARMO Police Lieutenant Colonel Clark Chavarria. Una nga ginpasidunggan adton Dolores MPS, Top 1, Best Operation Accomplishment han sakleo han December 19 to 26. An Certificate of Recognition an ginkarawat ni Police Major Yemorfo Batlangao, Chief of Police han bungto. Ngan sugad man, parehas nga award adton kinarawat han Second Eastern Samar Police Mobile Force Company, Top 1 naman hiya, Best Sakleo dida hadton kanan December 30 and 31. Sinunod naman adton Top 2, Jipapad MPS, pinaagi kan Police Lieutenant Dennis Escoto, Chief of Police, ngan Arteche Municipal Police Station, pinaagi kan Police Captain Louie Gorgonia. Ngan adton Top 3, nakuha han Maydolong MPS sa liderato ni Police Lieutenant Ryan Naro. Para han December 19 to 26 ngan December 30, 31 nga sakleo. Samtang nga nasabi gihapon nga okasyon, kinarawat hin Certificate of Commendation an Guiuan MPS para naman han ira malangpuson nga 18-day campaign to end violence against women activity sa Barangay 4A nga naka-establisar hin mahugot nga sumpayan ha komunidad. An Certificate of Commendation in ginkarawat ni Police Staff Sergeant Livan Gaida. Ngan Hernani MPS, han ira naman malangpuson nga pagdumara hin outreach activity ha Barangay San Isidro Elementary School, pinaagi han distribution hin pagkaon ngan educational materials hin 35 nga grade 1 pupils. Kasumpay hini, gintagusian ni DPDO Araneta an mga awardees. Pulong niya, an ira dedikasyon ha trabaho amoy naghatag hin positibo nga epekto ha mga Estehanon. Nagsiguro han kahimyangan ha probinsya ngan dako an kontribusyon ha pagkab-ot han misyon han Eastern Samar Police. Ngan samtang ha lain naman nga balita, I-Safe, iginlunsad naman han Maslog PNP para han kaligtasan han mga motorista. Aadi an akon report. Agod mabaton an natikadamo nga kaso hin disgrasya ha kalsada, pormal nga iginlunsad han Maslog Municipal Police Station an Project I-Safe Road Maslog, kun Integrated Safety and Accident-Free Environment on Roads, dida naglabay nga Enero 9. Ini nga inisyatibo an iginpaagi ha usa nga multi-sectoral dialogue ngan coordination meeting upod an mga importante nga mga opisyales ngan ahensya han gobyerno. An nasabi nga proyekto in may hisumpay gihapon han direktiba ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, para han pagpabakod han programa nga kaugop o pakig-usa ha mga stakeholder. An paglunsad han programa in ginpangunahan ni Vice Mayor Zacarias Santiago ngan Police Captain Michael Dwayne Rilano, Acting Chief of Police han Maslog MPS. Ha iya mensahe, gintagan hin duon ni Captain Rilano nga dako an papel han pagburublig han iba-iba nga sektor agod masolbar an problema ha trapiko ngan disgrasya. Sumala pa kan Rilano, importante nga igpatuman an mga balaod, ordinansa, bangin ha trapiko dara natikay hitaas nga ihap hin disgrasya ha kalsada. Ngan kada may nabibiktima, nabalik la gihapon ha mga lokal nga gobyerno para umaro hin suporta. Butihing Governor, sa aming provincial director na i-strengthen po yung pag-implement ng mga laws and ordinances related to traffic. Kasi po, marami pong nadidisgrasya na in the long run, pag nadidisgrasya, walang helmet, pupunta rin po sa governor's office manghingi ng support. Can only be achieved through strong collaboration among LGU, national agencies, barangay officials, and community. This dialogue program under Project I-Safe Road serves as platform for us to openly discuss the causes of these incidents and collectively formulate actionable and long-term preventive measures. We earnestly seek your full support, cooperation, and active participation as we work together. Lakip ha mga tinambong an mga miyembro han Sangguniang Bayan, mga kapitan han mga barangay nga aada ha ligid han kalsada kon carline barangays, ngan mga tinaglawas tikang ha Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Rural Health Unit, Bureau of Fire Protection, ngan Maslog Emergency Response Team. Dida han aktibidad nagpresentar an Maslog MPS han datos ha mga nahitabo nga disgrasya ngan gintudlok an mga accident-prone area o delikado nga area ha bungto. Nagpaangbit gihapon hi Engineer Brenda Karen Santiago, an Municipal Planning and Development Officer ngan MDRRMO designate hin road hazard mapping agud usisahon an kahimtang han dagko nga mga kalsada tipasulod han Maslog. Ha pagtapos han forum, ginkilala an mga rason han disgrasya, sugad han sayop han driver o human error, ngan kaskasiro nga pagmaneho, pagmaneho hin hubog, ruba nga sasakyan o mechanical defect, kulang nga suga ha kalsada ngan kawaray senyales o signages. Agud masiguro an katalwasan han publiko, nagkaurusa an mga opisyales hin pira nga pitad, syahan, pagbutang hin mga road safety signages ha mga delikado nga lugar. Ikaduha, pagpabakod hadton mga lokal nga ordinansa ha trapiko. Ikatulo, an estrikto nga pagpapatuman han balaod ngan pag-activate han PNP personnel nga deputized han Land Transportation Office. Ngan ikaupat, pakipagsumpayan ha DPWH, LTFRB ngan LTO para mas maupay nga sistema han transportasyon. Nagtapos an programa pinaagi han usa nga Statement of Commitment han Maslog MPS nga nagpapatapod nga padayon an ira serbisyo agud magin talwas an mga kalsada para han ngatanan nga Masloganon. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.